Yiwen ubrid, yekker-d akka ṣṣbeḥ, i tṣebḥit, yenna-yas i Zayd, Zayd d aṣaḥabi, yenna-yas: "كيف أصبحت يا زيد؟" Amek akka aql-ik di tṣebḥit-agi, mɛa ṣṣbeḥ? Amek yeɛni lḥala-inek, amek tettili? "كيف أصبحت يا زيد؟" Yenna-yas Zayd: "أصبحت قلت أحب الخير وأهله." Ṣebḥeɣ-d ḥemmleɣ lxir. Ḥemmleɣ at lxir, ḥemmleɣ bab lxir, ḥemmleɣ lxir, u ḥemmleɣ wigad i ixeddmen lxir. Yenna-yas: "Akkagi أصبحت, akkagi aql-iyi, akkagi ttḥussuɣ iman-iw daxel-iw." Yenna-yas mbeɛd: "وإن قدرت عليه بادرت إليه." Ma yella zemreɣ ad xedmeɣ lxir, uzzleɣ, farṣeɣ tagnat, xedmeɣ lxir-nni, axaṭer zemreɣ-as. Ma yella zemreɣ-as, aql-i xedmeɣ-t. Yenna-yas: "إن قدرت عليه", ma zemreɣ-as i lxir, atan بادرت إليه, xedmeɣ-t. "وإن فاتني", ur s-zmireɣ ara, yella aɛewwiq deg ubrid, yella acu icadden, ur zmireɣ ara ad xedmeɣ lxir. Yenna-yas: "Ma yella ur t-xdimeɣ ara, ḥezneɣ fell-as." "وحننت إليه", sɛiɣ leḥnana, yeɛni, fell-as, ad twaliɣ ḥezneɣ, axaṭer-nni ifat-iyi lxir, ur xdimeɣ ara ayen, yeɛni, iḥemmel Ṛebbi عز وجل. Yenna-yas: "وإن فاتني حزنت وحننت إليه." فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, yenna-yas: "فتلك علامة الله في من يريده." Yenna-yas: "Tagi d lɛalama, d ddalil belli Ṛebbi iḥemmel-ik, belli Ṛebbi yewwi-k deg ubrid-is, Ṛebbi yessexdem-ik deg wayen yebɣa." Yenna-yas: "Ukan Ṛebbi ur k-iḥemmel ara, yessexdem-ik anda nniḍen, yeɛni di cceṛ, walakin madam keččini tḥemmleḍ lxir, tḥemmleḍ bab lxir, ula ma yella ur texdimeḍ ara, ur tewwiḍeḍ ara ar ɣur-s ass-agi, yella ayen i k-imenɛen, walakin Ṛebbi iḥemmel-ik, yewwi-k deg ubrid-is. ولو أرادك لغير ذلك لأخذك, walakin Ṛebbi yewwi-k deg ubrid-is." Wagi